Oke, baik hadirin yang mana kur pembukunya dari Snerok RKJ Rukun Karya Junior telah usai dari pandangan Anda bersama. Kini tiba gilirannya dari Kak Tuan Tiarom Akbar sebagai pimpinan dari keluarga besar Kuda Kencak RKJ Rukun Karya Junior lewat Mulyo Laras. Yang mana pada kesempatan siang hari ini Rukun Karya Junior telah diundang langsung oleh hajatnya keluarga besar dua serangkai diantaranya Bapak Nur Salim beserta Mas Alvan Putra Tegal Sono Kecamatan Tegal Siwalan Kabupaten Daerah 32 Purbalingga dan dibuntut yang meriah oleh karawitan Mulyo Laras yang telah hadir dari kediaman Desa Keropak Kecamatan Bantaran Kabupaten Purbalingga dan juga bersama CBR Video Production System ada Barokah Jaya Audio Production System. Marilah kita saksikan bersama-sama penampilan dari sang pimpinan kami, yaitu Kak Tuan Tiarom Akbar. Baik hadirin, inilah penampilan dari sang pimpinan kami, yaitu merupakan pimpinan dari keluarga besar dari Kuda Kencak RKJ Rukun Karya Junior Kak Tuan Tiarom Akbar pada kesempatan siang hari ini mengepakkan sayapnya dan juga mengibarkan dari kesenian grup Kuda Kencak RKJ Rukun Karya Junior. Semoga di tahun 2025 Rukun Karya Junior tambah jaya. Baik, matur suwun sugeng A Bersani semoga. Junior bangkit kembali.
Nur Salim are mangken bele tetangga salah lopo tur tak langkung rengkel sono nyuwun sepora ning lagi Monape tak jeleng mele minyak elem keng ya tak jeleng lagi monape tak seneng ngabesana Pak Nur Salim ya tak jerendong maning lagi mani-mana anak mule segenteng nak Marning Sari seratin sopung pada kena dina Menapa kabeh apa duka tolak kelah pada dumonape Pak Nur Salim segendeng se tak ring laki mun seneng ring segendeng seratin tak benaring lagi ring lagi pangeran katun ring bini panodan gula kena dina enak lajeng Marning Sari dong denanak jejel nak nyorotan denanak nyorotan geng nyorotan nak nyorotan enak lanceng Marning Sari benak jauh dari tanah besok bentaran depak ke tanah Tegel sono depak katanya Pak Nur Salim tanto nak kacong baya juga nan bapak lesu tapi jauh anak-anak dinak orang payah bertamben nah apa tamben payah jauh Pak Nur Salim gangkui kemantan sedua jejen nyari tamben ate nak kalah on-onan bertanah gel sono tayu iya
arena kangkui kemantan laki binek tampen atena kala on-onan depak ketane Pak Nur Salim anak gageh bapak matur sibuk kesoon jejel keadaan sekone benak keadaan jong keadaan hari ya datang Ibu Marning Sari apa le magi tok lek cek tok ya cok ada suara nakasan pacen de iya iya moneosar nyaman moneosar odi yo iya arek klero dok tangan ada dah iya cek badan mi kaki ta yo abit tak temen bingko abit le sabene paringi sake iya alhamdulillah iya ya ki kening keber pas pada bimbun abit tak ketemon bi Bu Ernin nak ya iya gendang ya genteng ngalak kangkok le oh iya lempon ngalak kangkok mondong ilong cek badan bi elong kaki le pada gun bibir ngalak kangkok bekantel iya karena sabene paring apes sokon lek masuk ke kanal jereng cek bener kemenak sokon sakaben sapes nak kemes sokon nak kemenak oh iya nak ya dikrak make kokot dah ada kemenak sesake kemah hah oh iya lek iya depak hajat bapak Nur Salim iya dapat dina kala on-laon iya tak kesusur ya semua kesusu je tak nyoson nah ya kok tak ya mau senyosoin ya mulai kade iya mau senyosoin kok tak nyoson datang anak Praben mon korek tak nyoson mau senyosoin mulai kade nih iya tak rap tarik mon bilen anak nyoson mau setiap apa bapak nyoson sekali guan di kala on-laon gentenan lek ya iya marengko as kakek apa iya mau tak gentenan tak nyaman iya mari selake ongke sebini iya mari cocok sebini selake ongke Cocok. selake kamu cakang ongke sebini tak ongke kita tuh nyaman tak nyaman mun mari selake pas sebini nyaman nyaman kok gentenan kok lu korang jauh pangapora meliapen Pak Nur Salim pangapora meliapen kena kelesono pamelena sebencung mira reng laki pemelena pinjung semira pangapora dan kaule mulai ngijung tretan mak lebih dibudi kakek pangapora dan kaule mulai ngijung Pak Nur Salim bodoh salah lopotor tak langkong nyon cepo ora tretan Pak Nur Salim lebih dibudi tak temu bego ya pada bae lek rasan make dibudi oh iya kocak iya Pak Letoduh diada ta ini make dibudi pada rasan keng mono enggak kebele lem cek romo rojo laki tak kok tekerjot salah kong nggih gula make lebur agar je mangken ka ngesaki kompoi soalan tak gampang berturut-turut nangken tiarom soalan duga main kan juwon dadi mon di ini 50 juta mon 2 kali main ka tak tanding kan dadi mon di 50 dukale lim ke tiaro iya kun oleh tiaro medok ki nyampu nyembu
Keng mon usaha bisa. Keng tak mulai pasar 2005 kok melekok penjira embung. Mono sombong nani makai lekok melekok kon lagi tahu ongke. Mono sombukan. Mono som gedang tak padang getan leber getan kok. Jadi poji aki jangan cetaropan motor kuat gula. Ketarop di motor kuat dah. Tikan makai legurukun. Kedua ini kira dia kami bonor sehari mah sampai potak sekarang kau. Apa iya kedua nabi siapa cari mau nyaman kuni kedua ini? Cek torot apa lo jere? Cari mau nyaman tak kiriman delik makanya tanya ke Nur Salim ini paling tuh kedebun. Asamon setia lo karom. Engkau susah karom. Toko kaki tak datang. Pola tahun jerkana. Oh tiarom tak sapa sing panjeran. Nanti mon setia yang kosa kok lah. Tandi utang ngocak kok kekompoi lah. Pakai raja utang kok jember setia lah. Iya. Penyaman lagi karo yang kebayar kare. Iya. Nah seru penyaman. Tak perlu boleh. Jarang beri seru melis hari rapet tak parjanya. Nyaman. Lebur apa lo yuk kok belum kali lo yuk. Ring bini panodan bulele erni. Kok mari lah le? Kareng kok si ongke kak? Le cek nderengi jung. Kok besaben tak tau ketemon. Bun setia aru nak akan emak no. Aduh iya. Cek api. Ya deh jong. Nak akan emak. Nderengi jung tak kok nak aja sabun. Arya kian, tiada mon ria lah. Tadi budi je. Tapi mau kene le dulu lagi le. Apa iya? Mundur raja mekar. Tak usah ngebela. Bila manja bila mona ngelatiri dia mairong lorong ngelotur ma irong pengaran tak keluar bulan baju kok jangan minggu lagi cungi dadan ya takut cungi muka ya Mak mana selamat kakek coba baru tak kedulah bulan molor mak di aroma selamatan dia. Ika saja berapa pelaga merasa makin kenal salim tiga bolong. Iya le. Ya. Mungkin suaran kakek marcajo. Iya. Ring nyelo cetak elang cetak. Iya mau jadi tak kira hilang aja. Nyangar ko make bedang gereng. Nyangar kopi kesangaran Bu Nur Salim. Terus ada mana? Ekania cekenteng tanah oreng tak tetile karsan pangeran Bu Nur Salim nyaman kalau on-laonan. Apa iya mak susu? Kitirenaga serapakani seropika bak serakorong seropika kang resalim mas serakorong sayang nyumpel ke jempan nabaan ko Nur Salim milik Nur Salim
pese ning brom petau sabri pese tiarom. Beli nama dompet. Iya gendeng bagi setong paduh. Di dalam mater kuat apa ini pada datang lagi ke rumah. Bikin nana telur kali. Derma samarena ring segedeng kena gelsono. Melihat otak kelaban jelin. Melihat otak kelaban jelin. Awak dengar gawe sarung. Are mau otak ke Nur Salim. Pateng iki mada-mada nang tiarum. Oh, udah iya. Monaren bulan sapar le. Reng bini banot dan bule. Ras, jambu, 5 boleh. Jak beta boleh dong. Mon keran beta boleh jaga. Beri ntar buka gulaku. Ceria, abah ceria man penakan di Nur Salim. Renggel sono sama 7 maah sama tereng raja yuk. Seborana makili balian beni sombong karena teretan kakang biyu ni kebenya. Mon Kang Nur Salim nang pasar beket makabinana kerja. Segula ajual pekarangan kalau lemon tuh kekraksan. 6 bulan. Ya apa beda tawa gendengan Mas Pote. Nah, Arya laki urus majan di bak tinggi kira kok. Tak jadi deh, Bapak Inggi pun beni merdeka. Mocak. Tak langkong seborang sebanyak de Jakarta sebedalem terop terutama sebulajat Pak Nur Salim jen kasaja mulai lambe pon apareng oneng de kabupaten kaulah je ngocak ngesaakin kompoi made tengah junior kakak Tiarom Akbar kula sangat setuju ben kedua kula apareng oneng de Jakarta terop atau toko terop mun beda tujuan dek ka kuda tipi kuda minta seporah sebanyak je ekek aki pada pak aki dek kabupaten kaula karena napa ki jeung lata apa oleh kasa kula sangat todus ben sangat kecewa selaku kepala desa kesono seketo dari badan kaula matur kasaon Kak Tiarom. Iki Pak sami-sami masih boleh manen Pak. Musafir jero jambon Pak kali Pak Inggi. Mosok mah lu aning sek. Oh iya. Tekian boleh. Namen kates perak bungkana le Erni. Terus serba Kak. Kompita dok bikinah ring Di budi Modeng sukses Pak Nur Salim banyak tretan ben kancana. Amin. Orang tak ndik Pak Nur Salim sobung acina kena kelsono. To kerjen kok di budi boleh tadi dukale lah. Ujian ngalan di budi. Nyaman ya? Pendek. Oh, mak pendek. Bada seceloka gula. Kacong Adi, Pak Kampung Adi. Kang Marles, Ari Benasi, ngon sobung. Gula kita kerja. Ngodotong nimbela. Lah sing makin do pawon. Arwa boleh sejeng manceng roh celok. Nito, Kacong Nito. Cong Suhat, Sipul. Ale Lejwain. Tresno Putra. Ya, malah tak jeng manceng melolo. Pi Kang Samsul. Sulem, Adetar, Joyo. Puri ben Marsuki sekali. Pi manton Mbak Samsul ya. Alika kandi nganangan. Jadi alika bara Boleh tetap bara sekalangkong. Tili mana termanisa Mone rojeknya
metu bulan yu. Pengaran teh pengantu temuan dek Pak bulan yu. Marah ya apa keluar kena. Le temu jak nyadi menjadi tentang kompoi le. Adalah keluar lah. Kalau tak kena kerja boleh je lah. Jangan jangan kerja boleh. Kulaku boleh deh iya. Namanya kopi tak epolong pak. Bedoti sati sama dekan. Senajan soki leerni Seratin amin sing ngajak bong sombong Benjak soki dunya kelabenya bele Pak Kunti tiben kena kersono cocok. Menikah benih sombong pun rok noro agi nanggak jaran tipi tak kelar lu tak temu jamu kulaku nikah bersendirian nek segone miko lekung buan-buan ke kantor tak lemone nikah ngicu apa nambu toreh mulai pole kat saya dorong Pak Nur Salim bang becat gendin Iyalah. Pinaknya aduh macet potina sayang ada nyerawat tangga yu Nur Salim ponal yu kencing jelah maidana kencing jelah kinto maidana nyantar Pak Samsul Redim kunyumpang ke Jember nak kaki dong daripada berat amin sekelako ke kota bandar besar ke kota bandar besar dede Sekar putih ada nama lek terus nale marina saralapa bulan kang ursalim bulan pun tak bisa ketika bulan Buk Nur Salim apa tak bisa bakun bulan pelambak ketika bakun ingatkan tak langkong aneka sekocaki jaina komantan yang kibada cak nah dari jain komantan tapi sekone cocok beling kadul aja cocok carang di tengah padi ngontretan Nur Salim nih kapacen tokang karja tanpa hutang keng tak kira tak mabeli pon cokop mereka kerja tak hutang nyaman terus pasar gedang gunung tong goreng rati iya eka terus dana atelerni ker papadang pon etemo king pon etemo
Tak langkong teretan. Pangaran gula tau enggak. Tak nempel lah gula pangaran nah. Kayak lelok celok. Bi kangen dim. Ane ke mau utang nih lagi. Kayak tahu sih kamu gula kita tahu nih. Napa nak kejaran napa temangan boleh gula tahu nih tenan. Korban di dunia gula. Gimana rendi ya? Muntengkan lagi orang nak kejaran ngucap raja utang. Kan saya raja utang. Mun pali menikah ngucap raja utang. Entah tak raja utang. Kulis yang nembi suhan. Beri malam mau tak ruwet lagi di rezeki. 75 juta. Mun lain tak oning. Mun lebih suhan si oning. Sekangkong. Ngarepet remian le. Ika. Keng teremian tretan. Ngarep mota Bu Nur Salim kena. Ngarep mota bedain kering kena gelsono. Toreh dak tantretan sebagian bapak-bapakan komandan sebeluk toreh entaren kanjeh male tak pesepeh parlon Bapak Nur Salim sekelangkong. Dumono pe polan benian le erni pola dikareng latin pon andi lain kena gelsono. Bocah lo mak. Kau jalan teh tiarom. Atau anak teh jangan mandim. Apa cakinim. Barat osom lanim. Buat ku kena barat ah. Ya mak, mak Oh kancan. aja mau apa ke mak cek nyaman suaran mak cek nyaman suaran aja mau apa enggak nyimut mak ina. Derma bulan yang tiaro. Masih materai. Tak langkong dan gula. Nika elok celok di Pak Nur Salim gula. Song guna gula make tak celok pacen antara. Karena pacen enggak kenangan bi gula pun sabun mola. Sekantong, tirong. Nyapa berapa kaki ngenangan gue. Ring laki segedang pak kampung segedang tipi ande somor dalam leer ni mak masang rancak Terus derma kak. Pontem bale ekui Sokor kilum kenakal sono tika roja Eke bertikale putih are Tak ngocah. Joreng nak kena gotel Jelok Kang Lim. Arian menjadi kenian di anjing dia wajan. Pon arena sononto pon malam Data kira selaku poleh Data kira selaku poleh Arya nyol-nyol di bareng lah. Hah? Tak jujur mbak? Tak langkong Bi Nur Salim tingkoros te bentai pamberban tahun Bi Nur Salim te bentai tak nyapak tinggal tabun bekerja dari no putra ya alam ni kagel betu tak langkong Monati kampon seneng Kang Nur Salim Mon sanon tatika maampon seneng Tak di otak tentang Kang Nur Salim kengkonan
Nyabe kembang kakopurale Jika seketaka tintetina Epeng tempeng kena kersono kun ale bureng Kor atoro Kengi kabina tretan mangalari ya ditembelan kaki. Iya, mau nak kena TK kan, guru datang sekolah. Nol. Tak guna kena TK bikoni. Apa sekut benan kangkor ya? Yang ngocak enjeng kota beri kaki. Are erosoro bisa nanor sandi Maria diberi peto jasa susah munggung karon di bisa nor sandi Arya raja nanor sandi Maria pacen bang tahun akar jomolono munggung karon diberi peto jasa susah abisa nanor sandi tak kira mana raja toran nereng karjo pacen raja nor sandi Maria lebih jangan Aduh, engkau beda tempel kemak. Lencak dajarot perot tanpa kampung hati. Kengrot perot dan tretan ke sono. Dumon kabe ke besampayan. Ngalak kabe kebesampayan Pak Enggi Ngocak. senang kerja Pak Nur Salim sampian pon ketorotan seneng kerja regel sono ampun ketorotan korja tingot di abine dua lim Kenapa? leta atau karan kena gel sono Awas kaki mare. Ini yongku tiaro, mana bini dua kacento karanongku, sampai kebun sampai tiaro. Kaki mare dah. Yang mandor tengah aja, mana mama juga kepote, mandor tengah aja tiaro. Bila? hah siapa ke bonde kak ini Tahun dulu bunda, apa aja nggak dia bukan nende tiaro. tengkan mereka bini dua mau tak tahu karena apa juga emas Iya mon jadi sekala oti, apa aja nggak nemas, mana maju mati dari sini, nama kita apa aja nggak nemas. Tore, bapak-bapak kemantan, bun kemantan nih kak. Guler soro tomin ini kak. Bapak kemantan saya nyebut tomin nih kak. Bon guler soron sekelangkong. kelampi pote tamang tata boleh erni Dek remaga. seceleng coy nabula Ya. mondi lake mole cek ngong pingong Ya. tak seneng ngajeng ape sareng rati Ya, kota apesa. apa iya le Mani mantang di. Sarate-rate hanya mau sorotama etemena tengah sabena etemena tengah sabena makmur jika gini tak nyepok motor Are mau utang ke kaki kok yulin kan dia utang dia kok ngange kita pakai bunda. Sara pikir bulaya Nur Salim misara kangen ka ikan enam
lah. Majon kene. Talangkong bade secelokah Pak Kapong Yono kana bareng benare dadi ibektona ngariya mayu dong Pak Kampung Selamat Dela marah entare manen dong kaina ilu saya sampai Umar dinong bukel entare reta las melas kelangkong Mak melas kakek banyak berengah. Manang ka tak mau tak ngaki jayulin malah ngade sebulan lah. Tak mau tangon sebulan ni parah. Tikanape lene setompa nompa epile kengerong lorong reng sedhe tikanape kanape saepe tanah kurang apiten kaula kang kapolong kena gelsono sampai pencung dari Pak Enggi bede kena semarangan bulan ijung kena kelsono keng tak seroben pola cocok lekape keran Pak Enggi Salong celok lelim rakyat sedak nimbe. mosok renggel sono song ke nampu celok ta yele Iya kan? ke reng mon ki tadok tak mengadak ceng mengeraceng tile bode tak mana ya tak klero kampung lek Anjo mak ler. iya etro di dalam tak langkung dek ka masyarakat desa khususnya desa Tegal Sono bendek ka tamu sebede bebenet taropa Bapak Nur Salim Kak Dintoh beten kaulo nyompeng nikah karena loro ngeramiaki parlona Pak Nur Salim sareng Ibu Nur Salim Kak Dintoh matur sekelangkong terbeda Pak Kampung Yono cenani mur pelulu ke kerkalorong kena dina terbeda karena umur ni terbeda kena kelsono karena umur kita topuk ten kaula siapa long kena dina Abu pedang mas rejeminya ika mensenajak
pon siran jaga masir kasiran sayang Arya kompoy ya Jumaan lo numpak sekali Jerepah tak long-molong Jumaan Jelong molong lo tak ngocak Anyaman Aku kemantari kompoy ya bareng bi majadi Mantar berselamat Lah nika make beli boleh bini keng napa dek rom. Gula pola bisa kia lebih le ngebed aki ngak nika Pak Ali menika ibu sakin kia bi bula. Sekanto. di otang Kang Nur Salim lah Ngocak nyambung ini ada apa kak? Tiga sapena ya Sembilan potong madu Minta uang seratin tiga kelakena Mane teka polong benules tak ngocak remat saya nuri romale ini otang lah Bu Nur Salim pona lah manim cari agak baca dan tanda remari dapur kesot Atlas maren apa sah Meleminya Aku bejo dan matjai nori Senajan melas Pak Nur Salim Mangken teko rusak Senajan melas teko rusak Pak Nur Salim Korna engak melarat bilen Segendong melarat bilen Reng laki Rancaken cek kebake seran erni terus remat Seondung banyak buena iya terus Mon praben kene kena kelsono Jendrajer ser-seran yang siapa Takok ngandung Takok ngandung le Beni bojona Sekoran nah Monegel sono sopu Sengandung beni bojona Maka tanya kak Rino putra sopung sengandung beni bojona Lagi no Ngocak bodoh tak kok yambok boleh mana dulu Mau cuman pilihan sopung sengandung beni bojona Sopung ngukui kel sono Mon mangken can serah Jereng telake no penik binin praten Sekejap lah meronyot Erni iya engkau kalaban kakir jauh le jauh kak area bapak Nur Salim mendatang Marning Sari teh seroto kucing mancung iya maju sampai jalan ke laon-laonan mayu sampai bos ngapus lagi ke mantan le iya nyaman mau jadi ke mantan nyaman dong iya mungkin 3 bulan 4 bulan le bau cai bumi minyak pambo enak ada nak bila jenaka ada mau jenak baikkan demah apa nak berta mon demah ampun bertakan jalan nak jalan
saling jatulite iya kak Olaon, iya yo. Hari saya kerja di dalam bawa molen. Mon biasa kok lah. Kanang kok tandi otang ke kompoi tandi otang. Keng tak ndek numpak jaran wae karo. Ana bule jebak dan Pajen nyaman mon gendingan tedung. Karo orang aja tedung. Keng budi saya celok kabisan. Saya nyama panti. Maran taren kan mau tang. Are bekane bangkeng 2026. Sekarang kok. apa nasi bangkeng? Tako kabesuan lagi. Tuli jatuli teduh ampun malengka dikadu jekna kisah Bila bule ingat dekatika kerasa bingung leer ni iya kak dalam ate bule anak manis ampun malengka tiga nangisa nape tika ampun kalau pengen Cina si ampun tapoko Ngidi
celok ada tumbak modi umi di gunung bukal umi gula gini kah marabi ngentari mon umi mon kasih celok tak kira beri 20.000 deh Berapa kak? tak kira beri 50 tak kok lama lain le mai buan ki Ada. dini senonto tika ampun geu antara je beo ning Madura eman nak maju celen keng kalaon laonan lajeng bule laon lele langilangan nyare pole tak korangan dong nyorotan nak ya lek Iya kak. tangan nak minta kita ben ate lemar Mare. karena kok kalaben kake de pak kegel sono Iya. mun atong rontong sejeng lanjengah engkok kalaben kaki kalaben tangan nak tak nyaman rasana Iya tak nyaman. lebih gampang ben sengkok marning sari esoro nyari odik beng sebeng Iya kak. di masih kebernai kacong are male kenengin tapi lek minta sango apa lek Senyaman rol. Apa, Lep-celep Lek? dek ro. Oh. Apa ya? apa lek senyaman lek Secelep ro. Lep-celep dek ro. Benyare ngajual es ro. Mani mana setade pada orang lagi bangirat gato aduh sayang mana bulan akal api setanya akal api seta kau sumi saking tada kemancingan Model manton le, mampian nyelok manton le, mata benakan nebei, cereng pun lagi, ongga deki malam pengaran le. Manggan la bi matu tele yolok, aduh cek to dus setengan seporan le, modi manton, pintara bubu bolan. Deki ongke boleh nih. Jereng nyaman manto. Nah, Ya manto iya. man bisa nerok manto. Aduh katiaro mayung icung tegatian Dudek remah monyi nadem. Iya kan Monyi koceng yang
Orang lagi orang simoni dudek remah nyina labung ring laki soro kanceng launan lerni aduh emang imana gula pengarana nai atuele terus remana tako potong de antena seratin tade antena mana orang simoni cek ngocaan sekenteng cek ngocaan nabi ini kedua bini setong erni korang bedona seratin dong kaki nak ajelan ya nak korban astet kelamun depak kegel sono ketemuan ben Pak Nur Salim terutama kelaben Bapak Tinggi pesopan kakek nak ya pemapa tatak raman nah asalaman nah kan kakek le tahu mana salaman tanang saya kemah saya julaki kade mana salaman kemana ah oh saya mare apes iya saya julaki kade sakit ya nak iya pancen kile aja kita beres yang leje kaje iya iya nak kok aja dan anak ya bintang nape mak senyaropo bintang nanggelam senyaropo bintang nanggelam do emane bule siratika kabuhe kalatako ono canani serakabula mono jana ni serakabula aduh iman bila manja babila mola kalau terama irong lorong nyala terama lorong lorong aduh sayang kaula daripada maojanimo kadung cuma terbaca kadung mah terbaca dong emana bulan seratika ikalatako seratika ikatako monoja